Selamat hari Minggu madihita saluhutna, ruas ni huria nahina holongan. Masuk mahita tu minggu pasapulu toluhon dong Trinitatis di ujung ni bulan Agustus di tahunon. Marlas ni roha mahita dina paradehon rohata laho mamuji debata na manarihon ngoluta na toktong manugu-nugu hita. Pinuji ama anak dohoton di perbadia nama marateatehon sandok ngoluta. Di boto debatado na di roham, di baheni marlas ni roha mahita, tapuji ma ibana marede mahita. Marede hita sian bukuede nomor 10 ayat sada rodi ayat 2 ukap bahal naum muli. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Martua do halak nama naon di pangujunan, aidung tahu sian pangujunani, jaloon na do tupal hanguluan, na pinar baga-baga ni Tuhani tuaka na holong roha di ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami di son, di ari na pinarbadiaan mi. Say buhay mapinggol dohot roha nami, asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badiai, jalaringgas hami manibangi, dohot upeop hatam di bagasan roha nami, asa pos roha nami martangi yang tuho. Urupi mahami, asa huparhasea kami aka ari-ari ningolun hami na podoki, say pamasuk mahami tuhanguluan sa liling ni liling na. Pujion nami mahodisi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian bukuede nomor 557 ayat sada rodi ayat 2 dao dumenggan. Dumengkan kasih di roha, jauh marga siang ulko, say puji oku, maho Tuhanku, jauh marga kasih di roha, Allah goarmu. Doa Tuhan, herdang tanahku,
Patik ni debata dihita di minggu pasapulu toluhon dong Trinitatis Sadarion, ima patik parjolo sa tu patik paupaton. Patik parjolo, ahudo jahuba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dan jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manangaha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasanaik na di torulitano, yang gotungga besi sombaon, manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon guar ni debata yang gosoture dalanna, ay hona uhumna dosogot akka na marsineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onomari maulah hamuna sa siulomu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan di jahuba di batam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang burung, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ai dina onomari do di dok padebata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dumi maradia do ibana di ari papituhoni, dibaini do umbaen na di pasu-pasu debata, ari paradianan nai jala di parbadiai. Ima sahatna, atong rak mangidugugu mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Mare dehita sian bukwede nomor 220 tolu, ayat 2 rodi ayat tolu. Husombaho Tuhan. Tatopoti madosata tuadopan ni debata, martangi yang mahita. Ali Tuhan debata, pargugo na sohatu dosan, para siroha na sumurung. Ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardusa na dangolon, rotu jolo ni habangsa habadion mi, manopoti jala manganggukon dosa nami. Macejot-jot huwarsai hami ho marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambahenan nami naruai.
Dang huhaulongi hami hosian nasa rohanami, dohot nasa ati-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubahek kami. Dibaheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatian saliling nililing nai. Alay na mapurus mahami nuaing tuasi ni roham na godangi. Mangi dosia nasa rohan hami, hasesaan ni dosa nami sa luhut na. Say urupi mahami paubahon rohan nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham, si Pangulo hami. Dohot ala ni gowarmu na badiai. Ali Tuhan, say asi maroham di hami halak na dangolon. Amin. Sa tokid dohu tadi koko, alay papungu-pungu aku mahomuse marhite-hite akaasi ni roha godang. Tagan di parpiar ni murukku, hutabunihon bohiku sa tokin maradopoko. Alay marhite-hite dengan basa sa leleng-leleng na, asiaku ho, ninna jahuba si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredehita sian buku Wede nomor 183 ayat 1 rodi ayat 2. Najupang au. Najupang
Hatani debatang nagabe turpuk epistel di bingguta sadarion, tersurat di buku Ede ni aka Ede sian si Salomo, biddu 2, mamuka sian ayat 8 rodi ayat 10 tolu, tajahama marsikat sorin. Di rupa suara ni hasudungan ni rohaku doi, idama nunga roh ibana marikat sian aka doluk, marhajikjang di atas ni aka robean. Tudos do hasudungan ni rohaku tu sada hije manang tu anak ni ursa. Idama jongjong do ibana di balik ni dorpi mandulu sian jendela. Marlinang-linang ibana mandulu sian tarali. Dungi makuling mahasudungan ni rohaku, didokma mandok aho. Hehe maho, ali hasuluan ni rohaku na mauliutus, jala ruar maho. Ai idama nunga salpu partaunan ngali hari, nunga masohot dohot ariudan. Nunga pola mulop aka bunga-bunga di ladang, nunga jupang tiki paredeon. Nunga pola tarbege suara ni aduhur titi di tanotai. Parbue ni hau arape nunga mamuka matoras, jala marbunga ia hau anggur, jala maruap na anggur. Hehe maho ale hasoloan ni rohaku na mauliutus jala ruar maho. Ima sahatna, martuado akana tumangihon hatani debata, jala naupiopsa. Amin. Maredehita sian buku Ede nomor 700 sia ayat sada dohod ayat 2. Yesus mengasihi au. Yesus mengasihi au, diberi bentuk tuau, nanggale bet-bete au, kondona kunana au. Yesus Tuhanku, nakuna au, sai pos rohaku, bibel bentuk tuau. Yesus mengasihi au, pola mate ala au, lau manisa dosati, lau mengungkap sungkoi. Yesus Tuhanku, nakuna au, sai pos rohaku, bibel bandok tuau. Tahati dakon maha porsiaw tai, songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaw di sandok portibion, rap mahita madok. Ahu porsea didi bata Jahoba, ido ama pargugo na sohatu dosan, na tumo palangit dohot tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di parbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni Silatus, na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanua toru dung ditanom. Na mulak mangulu diari patoluhon, na manaik tu surgo lawahudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargugo na sohatu dosani. Disima ibana, pay mamulak sogot to tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen aka na badia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu sogot daging ni halak na umate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Artang yang mahita. Pinuji maho ale Tuhan nami, para siroha,
dohot parholong ni roha na sumurum. Di loas so hami bongot tuminggu na ibaruan. Di basa-basa hoko tu hami ali Tuhan hahipason gugu dohot hiras ni roha. Jalaboy hami ali Tuhan marpungu marminggu marsoba tu ali Tuhan di bagasan tikyon. Ali Tuhan tukpe mangadopi panahit COVID-19 siya dope hami di bagasan tikyon. Alay gumugo do wasom dohot holong ni rohama li Tuhan. Ido bahain buhay hami margugo jala toktong makaposiho. Jala di bagasan situasi pandemi di bagasan tikyon ali Tuhan. Dilihokodo bisuk tusude huriam. Di tonga-tonga ni Portibion. Khususnya di tonga-tonga ni huriam HKBP. Ima na mamake aka teknologi, kemajuan teknologi. Laho para raton barita naulimi. Secara khusus maali Tuhan. Ibadah minggu online. Na pinatupa ni kantor pusat gaduk minggu ali Tuhan. Marhite biro ibadah dohot musik. Mauliate mali Tuhan. Boy tarpatupa sa luhuk na. Tuhodo pasaton nami sa luhuk na ama nami. Ina nami di biro musik dohot ibadah na patupahon ni. Pasu-pasu, pargugoy na sida li Tuhan. Jala terus sa semangat na sida mangulahon. Ulaon. Pakubasyonon. Ali Tuhan. Utangnya ko kami do tuadopanmu. Sa luhuk na kanaposomi. Di sadok Portibio na li Tuhan. Na patupahon akka pakubasyon. Tau sangap di goar mo ali Tuhan. Say pasu-pasu masaluhuk na. Lumobi di inganan manang luat. Na makasogohon harararat ni barita naulimi ali Tuhan. Jala pola di palililili na sida. Di gosa-gosa. Pola adong na aguan hosa ali Tuhan. Utangnya ko kami macay gomos na sida tu adopam. Say to di mima ali Tuhan. Na mapargugoy na madongani na sida. Asa margogo na sida Tuhan. Jala satia torus para raton barita naulumi. Tu akapakubasi naposomi di tonga-tonga ni huriam. Mulai sian hatopan saha tu huria-huria li Tuhan. Tuhodo pasaton nami. Say tabay magugo habisuhon. Dohot las ni roha. Dohot hahipason. Nanggad siyang nyumura li Tuhan. Sa toktong mangirbang. Akapakubasyon nami, huriam HKBP. Jala gabi pasu-pasu di tonga-tonga ni nahumulayang nami. Secara khusus, utangnya ko kami do ama nami. Kepala Departemen Marturia. Na di bagasan perawatan, di bagasan tikyon ali Tuhan. Rumah sakit na adong di Medan. Asima rohama ali Tuhan. Say pasu-pasu maaka para medis. Pasu-pasu makauba na pinangan na li Tuhan. Asaboy imabuan hamalumon hahipason tu ama nami jala tu tikkinanaing ro boy muse rap hami marhubas di tonga-tonga ni huriam di ulaon hatopan kantor pusat. Pos dorohan nami li Tuhan. Mga lupit tangad do hami sa luhuk na huriam HKBP. Mabuan ama nami itu adopan. Say asi marohama li Tuhan. Kubok kami dotong tu adopan mali Tuhan. Imakaruas ni huriam. Torop doa li Tuhan ala ni pahanahit pandemi COVID-19 siyaon. Natariluilu ala marsirang na sida la ni hamatian doa akka anggota keluarga na sida. Say homa na mga liuguga li Tuhan. Na mga puli na sida. Asa toktong na sida li Tuhan mapurus tuho. Naksongan niya karuas ni huriam. Nang siya tonga-tonga niya kanaposom para haludumia li Tuhan. Adong do na isolasi mandiri di bagas nabi ala terpapat COVID. Asima rohama li Tuhan. Say leho di nasida hahipason. Jala say anggia tali Tuhan nasida na di bagas nabi nang di rumah sakit. Toktong di bagasan hiras ni roha makaposiho ali Tuhan. Jala makaporsiay na lehonom mudah hahipason hamalumot tu nasida. Ali Tuhan nang hami sa luhuk na. Lehot tu hami toddi hauduhon. Asa
taat kami ali Tuhan, mangulahon protokol kesehatan. Jala marhitay mali Tuhan, boy hupasohami harara ni COVID-19 siyon. Asi marohamali Tuhan, say bukbahi rohanami be, asa mabiar hami, dang mangulahon protokol kesehatan. Taksoni mali Tuhan, hubok kami ditangyang nami, pamaret tanami, lumobi na mangatasi COVID-19 siyon nali Tuhan. Dipatu padoragam cara, dipatu pado palitikyo nali Tuhan vaksinasi. Si marohamali Tuhan, say pasu-pasu masaluhu nai, jala say irpasi akas saluhu na masyarakat pe, asaro madohoti vaksinasi, unang mabiar na si dali Tuhan. Jala idodalan asa boy hami margogo mga dopi COVID-19 siyon. Marhitay matut museali Tuhan, boy mago, boy malum, negara namion, siyan COVID-19 siya. Pasu-pasu mali Tuhan, parmingguan nami, tibaga sa tikyon, marsangap mahuali Tuhan. Jala tinanaing manangihon hatami hami ali Tuhan, nanaing patolhason ni naposomi, sodangi maroha dohot pikiran nami, asa manangi hami ali Tuhan di hatami uduk kami, jala mangulahoni di bagasan ngulu nami siapari. Moliate madihuali Tuhan, satu ho mahami, jalo maelehele namion, marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita sian bukwede nomor 250 tolu ayat sada rodi ayat 2 ale de bataki huhut papungu pilihan sada a dohot sadabi. Tapasadama rohata martangiang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate muna dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata turpuk jamita di minggu pasapulu toluhon. Dung Trinitatis imasian Evangelium Markus. Bindu pitu ayat 17 1 ayat 20 tolu. Songonon ma tarsurat disi.
Jadi dung muli ibana jala holang sian natoropi. Disukun aka sisian nama ibana siala upama odeng. Gabe di dogma tunasida. Asa dohot dohamu hape so mengerti. Dang dapot rohamu. Naso tarbayan ramun jolma. Baheno ni nasa narosian ruar tu bagasan ibana. Aiso manang bongoti tu bagasan rohana. Tu butuh hadoi laho. Dungi bolong doi muse diingana nasoding. Asa gabe ias do saluhutna si panganoni. Ale odo naruar sian jolmai ido mangaramuni ibana. Ai sian bagasan sian rohani jolma ido ro pikiran na jahat. Parmainanon, panakoon, pamunuon, pangalakupon, pangahution, hajahaton, pangacion, pargadobuson, panornganon, pangisahion, gijang, dohot, neang, niroha. Narosian bagasan dosa luhut akka hajahaton odeng. Jala akka ido na mangaramuni jolma. Ido yang go sahatna. Punguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Salah satu bangsa na sangat mengagungkan tradisina. Sekaligus na patibohosa. Ima bangsa Yahudi. Denggando adong rasa fanatisme na tibo. Na boi dirawat. Dipelihara, laho diwarison tu generasi na mangikut. Tradisi dimaksud lebih mengarah tu sekumpulan perintah, termasuk ajaran naso tertulis niaka panurirang. Nama terkenal di Masai, ima kumpulan 610 peraturan sebagai pedoman tu ganup aspek ni nguluon. Sayangna, tradision dicampur adukon nasida dohot pribadahan. Ujung-ujungna, dang bui benasida membedakan. Dia na prioritas, jala dia naso prioritas. Taingot sada peristiwa, dinaso membasu akat tangan sisianna, ditiki naneng mangan. Na lebih tidak masuk akal. Di balik tradisi na dipertahatani. Sasitongna. Adong motif terselubung na selalu dipakai nasida. Laho menjebak Yesus. Bahkan menjatuhkan Yesus. Songon na taida di bagasan turpukon. Bahwa di balik haroro nasida sian Jerusalem. Tu inganan pakobasyoni Yesus. Nasida semataro, holan laho mangalului hasalaan ni Yesus. Alani ido Yesus secara keras menegur nasida. Demi kemunafikan, nasida rela mengabaikan perintah ni debata. Asing ni halak Yahudi juga mengabaikan pemeliharaan tuakana tua-tua. Ala dipikir nasida. Ala nunga dipasahat pelean. Nunga cukupi. Dang rikot be. Maparohahon na tua-tua nasida. Dihatuaonna. Digation nasida do kemurnian moral. Tu hal-hal na seremonial. Dipatakas Yesus do laho patorakon. Iya si panganon na masuk tu pamangata. Na masuk sian luar. Dadagabe ramun. Haramunoni sasitong na. Imana adong di bagasan rohana sida. Na dipakaluar. Marhite pakatayon. Dohot tindakan na jahat. Naneng dohono ni Yesus diboto ibana do hajahaton na adong di bagasan seseorang.
tung pehalaki berusaha laho manabunihoni. Tung pe ditutup-tutupi marhite sikap nang pangulaon alai sasitong na kemunafikan dang dihaholongi debata. Boiti kos taridasian luar alai ate-ate na belum tentu benar. Tradisi dohot adat istiadat dang nasalah secara keseluruhan. Alai hasitongan di debata dao tu mimbo sian tradisi dot adat istiadat ni jolma. Adat istiadat dot tradisi sasitongna nabi nahe ni jolma dui. Alai ipe ikon marojahan tuhatan di debata. Ikon hobar tu lomo ni rohani debata. Laho pajono konjol ma itu debata. Dadalo mambayan jarak. Debata lomo dorohana. Molo tulus hita mula-ulaun. Sian ate-ateta no bagas. Alani idoro hata ipe naing diisi dot hal-hal na lebih mengutamakan kepentingan ni Yesus. Cumolo mata argahon Yesus tu hatai jala uduk mahita tu ibana melampaui sude aturan. Utamakan Yesus disandok pakateota nang pangulotai. Jala bertanggung jawab mahita di berbagai fungsi na mengurupi, na mendukung metabolisme, kekebalan, pencernaan, detoksifikasi, penyimpanan vitamin, dot fungsi lainnya, ima fungsi hati. Hati ima organ na unik, na menyuplai darah gandasian vena portal, sekitar 75%. Jala arteri hepatik sekitar 25%. Alani ikon ta jaga doro hatta. Ate-ateta asa toktong hipas. Asa boy hita berperan dot dengan huhut makobasi debata secara maksimal. Punguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Adong do sada ende na digemari pemuda-pemudita. Na berkaitan tu hati. Laguna songonondo. Bagaimana aku harus mengatakannya tentang perasaan di hatiku. Oh Tuhanku, aku sungguh mengasihinya. Ku kasihi kau dengan kasih Tuhan. Ku kasihi kau dengan kasih Tuhan. Ku kasihi kau dengan kasih Tuhan. Ku lihat di wajahmu kemuliaan Raja. Ku kasihi kau dengan kasih Tuhan. Itu artinya bagaimana muda-mudi Kristen mengetahui orang yang mengasihinya. Atau ia bisa diketahui isi hatinya oleh orang yang ingin ia kasihi. Jika ia tidak mampu mengungkapkan isi hatinya, perasaan yang bergolak cinta itu yang timbul dari hatinya. Apa yang ada di hatinya, yaitu kasihnya kepada seseorang yang harus dikatakannya, diungkapkannya, diekspresikannya. Bagaimana orang tahu apa yang ada di hatinya? Dari mata turun ke hati. Mata bisa berbicara, tetapi ada yang hati kita ini
harus kita ungkapkan agar dapat dimengerti orang lain. Dao umbaga siani, nanaing dohonoku ima, hati menjadi bagian na sungguh sangat penting di ngoluni hita jolma. Tungpe di sisi na asing, sian rohatai muncul sesuatu na seringkali merugikan, seperti dendam, iri hati, cemburu, hal-hal negatif lainnya. Karena itu, hati bagaikan sebuah pisau, di mana ia akan berguna jika dipergunakan di dapur untuk memotong sayur, memotong daging dan ikan. Tetapi bukan untuk hal-hal yang merugikan orang lain, seperti membunuh. Itu artinya sebagai manusia kita diajak oleh Tuhan untuk menggunakan peran hati sebaik mungkin agar tidak menyinggung orang lain, terlebih menyakitinya. Punguan nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus, hatan didebata di minggu pas 10 toluhon dung Trinitatisom, pengoton torop hita. Ia na masuk sian luar tu bagasan ati-ate ni sasahalak, dada gabe ramun ibana. Ala dada masuk tu hati ale langsung tu siubeonna dung itu jamban. Marhitei naneng dohonota. Imanani dok ni Jesusi. Ia sudi si panganon, sudi dui halal. Jalana so adong na haram. Manang ramun, manang najis. Do umbagas di dok ibana. Ahana haluar sian sasalak ido. Ima pakatayon na mambahen ibana ramun. Alana sian rohani sasahalak ido. Timbul sudi aka pikiran na jahat, perzinahan, keserakahan, kejahatan, kelicikan, hawa nafsu, iri hati, hujat, kesombongan, kekebalan. Semua hal-hal na jahat timbul dari dalam dan menajiskan orang. Jot-jot dora taida, tajaha, di berbagai kemasan na tapangan. Hata dot simbol na bertuliskan halal. Menurut pihak tertentu, makanan-makanan na memuat tulisan tersebut nung ngalayak gadison jala panganon. Namun di lain pihak, hita pe jot-jot do mambege ungkapan makananon haram. Makanani tang haram sasitongna. Hitape jot-jot manjaha. Dohot marnida di tempat-tempat tertentuan haram, jala na halal. Munculna wisata halal. Dohot target di Saton. Ima daerah kawasan Danau Toba. Namambahen. Dipaksakan sude kuliner nape ikon halal. Hotel nape ikon syariah. Bang na ikon syariah. Ido umbahen masyarakat sekitar Danau Toba dang bui be beternak B2 manang babi. Na di bagasan waktu sian generasi ke generasi. Babi sangat bersejarah bagi halak Batak. Ala nunga paborhaton anakon. Gabe anak na berhasil. Anak na tangguh. Anak na cerdas, jala menyebar tu sandok Portibion. Raido alana, marmatean pinahan lobu, terserang penyakit diarea, jalan waing. Nunga berkurang peternak babi, ala arga babi pe, macai arga hian, dang bui be terjangkau godang halak, taru mobi ekonomi kelas bawah. Walau di saat pandemi COVID-10 siaon, tidak begitu terasa dampak berkurangnya ternak babi, karena pesta pun berkurang. Bahkan alani PPKM terpaksa harus menunda pernikahan dot adat-adat lainnya. Naneng dohonon disi ia larangan-laranganon,
sasitong na bui sajodoi dibuat secara parsial. Melihat daerah-daerah tertentu, dada nagabe berlaku untuk sude wilayah. Jalanunga taida godang donuaeng jongjong rumah makan nasional. Tung peta sadari ia pelarangan terhadap restoran na menyediakan daging babi tidak lagi diperbolehkan untuk kawasan Danau Toba. Nah, secara jelas-jelas sudah mendiskreditkan suku tertentu. Nah, sesungguhnya di negara demokratis songon Indonesia tidak perlu terjadi penganaktirian. Satu bagian terpenting sian diri manusia ima hati. Alanido di jauhan Tuhata Yesus do tuhita asa unang berhenti di sebuah prinsip nama cai dangkal. Na berfokus holan Tuhata ramun. Najis tu si pangano na tapangan. Ala si pangano ni ujung-ujung na ikon bolokonot tadui. Alai narumikot ima na haluar sian pamangkat taon. Ido na mambain hitaramun. Dada si panganon na masuk tu pamangata. Diajak Yesus dohita asa mampu mengelola huhut mengolah hati kita. Asa rohata ido ate-ateta ido nagabe rohana murni ingana na ias jernih jala bebas sian unsur dendam cemburu dot hal-hal na negatif. Ikon umarga do tuhatai tabahen jala tapatuhi jala tarlumobi ketaatata ikon melampaui sudi aturan lahiriah. Utamakan Tuhan, taati perintahnya, jalin persekutuan naumuli dohot debata. Di tengah pandemi COVID-10 syaon, salah satu obat na soboi disangka na cepat berproses dalam rangka meningkatkan imunitas tubuh nia kadongata na terpapar positif COVID-19. Imam memakan sup besada, manang sup anjing. Namun sup ini tentunya holan boi berlaku tu hala Kristen. IP terkhusus tu pemakan besada. Jaladang tu sude. Disonpe sikap saling menghormati, hut menjunjung tinggi hak-hak asasi manusia, rikot doi. Asa mangula jalan mangolu hita. Marhite hati na ias. Sadarion pasatotama peliata tu biro ibadah. Dot musik tu huria Kristen Batak Protestan. Di mana di tengah pandemi COVID-10 syaun. Kita masih butuh lebih banyak waktu beribadah dari rumah. Terlebih tuana kota sekolah minggu dot lansia harus beribadah dari rumah. Alani dibutuhkan kreativitas dalam meningkat. Sian biro ibadah dot sian biro musik. Baik marhite live streaming dot metode na asing na pahehehon spiritualitas ni hita sude dohot panakokon haporsiot tatu debata tungpe paru kilonon mace borat ta adopi. Ale naing mata pasahat peliat taon di bagasan hati na ias asabui ta pergunahon tu hasangapon guarni debata jala taulas ni roha nang dihita. Selamat memasuki minggu ke-13 dung Trinitatis Tuhat tama nama masu-masu. Amin. Martaniang mahita. Mauliate mardongan puji-pujian di sobon rohanami. Ale debata nami. Ala hodo debata. Na mangalehon hati na ias. Roha na ias. Ate-ate na ias tuhami. Ganu marsada-sada.
Ale jot-jot alani peraturan dot aturan na tumimbo sian aturan mi gabe olo hami ale Tuhan manimbil sian rohana ias gabe mardosa. Alani urupi pargugui hami asa toktong rohana iasi hupake hami laho pati bohon dohot panakokon guarmi ale Tuhan. Talumobi di tengah pandemi COVID-19 asa unang be hami holan menghakimi yang masuk ke dalam mulut. Bukan itu yang menajiskan orang, tetapi justru yang keluar dari mulut itu yang menajiskan orang. Alani ale Tuhan pakema pamangan nami asa holan paluar hon hatana badia na hobar tulomoni roham. Ale Tuhan tatap masudia kadongan mi na terpapar COVID. Bahkan nong jumulo borhat alani COVID talumoy keluarga na ditinggal honina sida. Urupi jala pasu-pasu mati medis songon garda terdepan perawat fasilitas obat na pinakenia karena terpapar COVID asa malua sian COVID jala keluarga nong ditadiko na hina holongan ni rohana alani COVID. Homa toktong margogoi honi nasida asa margogo nasida mandalaton ngulu-ngulu ni ari nasida. Pasu-pasu akadongan ina nama balu akadongan duda akayatim piatu na di penjarahon alani ketidakadilan. Homa ale Tuhan na toktong mandongani nasida asa margogo. Pasu-pasu nang pimpinan ni huria di sandok Portibian. Tokoh agama, tokoh masyarakat. Asa toktong hami masyurupan. Laho mangurupi akan napatut syurupon di tengah pandemi COVID-19. Talumobi ale Tuhan tokoh-tokoh masyarakat, investor. Asa tong diurupi akadongan nana membutuhkan. Ale Tuhan pasu-pasu pamarenta nami Presiden Joko Widodo. Rap dot para menteri. Dot akka kabinet DPRI DPD dot DPR DPD. Asa sude sahatu toru, boy masyurupan masih tukol-tukolan. Laho mangurupi ekonomi masyarakat nalam tumaulna. Asa margogo nasida. Ali Tuhan hupasat hami. Pardalanan ni ngolu ni huriam di sandok Portibion. Asa hodo di patujolo. Jumlah rahasia misian dosa panglosyon nami. Marte Yesus Kristus jalo matang yang namion. Amin. Marede mahita sian buku ende nomor 730 ayat 1 sahatu ayat 2 sai patau ma au Tuhan laus tapasahat ma pelian paduahon. Hamu aka haholongan masih haholongan mahita aisian debatado haholongoni jala ganup namar holong ni roha ima nong tubu sian debata jala ditanda do debata. Taulahon ma dohot pakirimon na mangulu
gabe marparbuehon holong tu debata, songoni tu sanduk jolma. Alani i si pasidingon do nasa pangision naso marparkorhon. Alai si hangoluhonoton do holong. Ala denggan basa ni Jahoba nunga patar marhite tu hatta Yesus. Nang tondina tuliat portibion. Nangolu ni hita jolma manusia. Tajakon jala ta hamoleatehon mai. Marsadaro hahita si tanda Jesusi tati utong jamita pasonang rohani sai pirton ditabe sada totong rohata mangihutu Tuhata si hopop sasude. Tatangnya kon ma peliata tuado pani debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gicang. Hodo harorwani saluhut silehon-lehon na denggan. Dohot nasa uli basa na mauli utus. Kupasat hami masya na nilehon mi tu hami pelian nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti asa hupar hasya kami pelianon pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim aslam hutadahami godang ni si lehon-lehon mi di hami. Aslam girgir hami mandok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana nilehoni tondero de pabatatu osado gogoki rodi saluhut artatu upasahat amanami na di Banua Gicang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut molomoni roham di Banua Tongonso na di Banua Gicang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami son panesa nami, di dosa ni dongan amar dosa tuhami, una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasorhon madamena tutodim. Amin. Horasma dihita saluhutna.